Bon bini na nos atardi awe, kaminda nos ta bai wòrdu presentá e uniformnan di nos U17. Nos ta bai presentá e uniform di senior. Tambe awe nos lo bai presentá nos kuerpo di staf di e team di senior. Tambe alabes nos ta bai lansa awe nos rifa. Anto tambe nos ta bai papia di un proyekto hubenil. Nos ta bai yama e hungadónan di U17. Nos ke duna un danki na sponsor mayor di U17 ku ta Total Safety First ku a hasi posibel pa nos muchanan di U17 lo tin nan uniform nechi. Di nos parti tambe danki pa e oportunidat ku Titans ta duna nos pa nos por kontribuí na desaroyo di nos siguiente generashon. E personanan ku tin ku tuma e batuta i krea e Boneiru ku nos tur ta sinti nos mes orguyoso di ta biba i ta parti di dje. Kada be ku boso wak e uniform di nos parti Total Safety First, nos ke pa boso kòrda ku boso ta eksitoso i ku unidat ta loke ta trese forsa i ta hasi e imposibel bira posibel. Danki pa boso sosten ku boso por a yuda ku e parti di Sponsor nos muchanan di U17 ku ta promé biaha den e parti di SV Uruguay. Nos a logra haña e parti di staf, anto mi ke yama dilanti Mario, Rendel Bernabela, anto mi ke yama Joseph tambe. Esaki ta nos kuerpo di staf di e team di Señor. Awor nos ta bai pa e otro un parti. Uruguay e aña aki ta bai cumpli 90 aña. Anto door di esaki nos a tuma un decision cu nos ta bai bek den nos raisnan. E aña aki nos a acerca un hende cu tur ora cu bo yama nan, nan tey. Nos a tuma e decision cu e aña aki pa 90 aña nos a busca Dey Chirino. Nan ta ei huntu ku nos. Ke men nos tambe ta bai yama e hungadónan pa nos presentá e uniform nobo di Uruguay Senior. Nos ta hopi kontentu di ku e sponsornan por a yuda nos den e parti aki. Nos ta lansa eigenlijk e benta di nos lotnan. E rifa mes ta hunga te dia 21 di mei. Rifa nos ta spera ku un hende ta keda kontentu ku di gana un pick-up dòbel kabina Changan F 70. Anto nos di dos premio ta bai ta un scooter. Danki na tur presente, danki na prensa, sponsornan, danki.